May tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta mo itong lagi tarakan mo tilapia, tata? Mabalinan na may lakaw indun o may alawas, nilaw. Ay nawaw, nagparta man tata. When ta commercial page, di pakpakan ka. Sika ngay, kumusta mo nagiti tilapia? Naksayanan tata. Sindami ti daduma, iso aman manulangin tinabatay. Tinapatag, kitsan sayang. Gumatang kan tumalay ni ti finger lines, tapno masukatan. Ang mga kindi no, datilakom dita, tata. Awan pa. Mabitlaan, taitig kuking ka ti cellphone number, ti nagordirak itig. Tapno itext mo tulangan. Ay nawaw, dadakkel ngagpaiso dagiti tilapia ataraken ni Tata Priday. Mayat ama ito no. Di mo pang interesan ti tilapia ni Priday, Nilo, anak ko. Ne, anta ka magam dito na. Itay pa'y amang mangagkuti pagbagam. Awa mo ti plano agtakaw nanang. Adda mo ti taraken ko tilapia. Siguradum lang, Nilo. Nakababain ti maipabarangay gapula ang iti tilapia. Uwing ka din na. Danag yun na. San ko apagan ti tilapia ni Tata Priday? Adda mo taraken ko nanang. Anya ngay ti plano, Ginilin bakit? Mapanta ka di maki-birthday. Si Kaman, no, anya ti makunam, Freddy Lakay. Damit ti motor amaw sarno bilang laang bakit? Ada ka di ginatang mo arigalo para iti anak mo iti bunyag. Kenda, isungaro ta saludsutin ka. No matuloy tawon no saan. Tapno amaw no bunag mo tintirigalaw. Mapantangarudan no kasta. Umuna kang gagdigos bakit? Sumarunuak daw. Si kanti umuna. Abumbot anak kabunbuntog ka nga agdigos gamiti siya. Dali, siya ako ti umuna. Agawaan manen kunak tanero mabien. Nakababain mat kada kumpare no maladaw ta. Ang mga no panunutan da nga agpa-importante ita. Si Kamagayam Nilo. Adda ka din ni Tata Friday. Nana Ginilay. Madama ti panagdigos na. Adda ka di ti papanan na. Ay, agpalaod kami. Kasangay nga men ti anak na iti bunyag. Ada ka di masapol mo kan kwa na? Umay ko lang isubli to'y gabyon na. Abinulod ka, nana. Maala, idi sumlatan dita. Kitaan lang to, itun makadigos. Di mo liplipatan nga ibaga nga insublik ti binulod ko, nana. Ang mga numalipatan sa pulin ng to kanya ay tagapyaw. Wen, siyak pa iti kunam Nilo. Grabe eh. Sigurado ang nag-ahawi doon, nagiti mananaw. Yan sigurado ang nagrubwatan na Tata Friday. Sa dino ti papanam, kitrabiin Nilo Lakay. Ha? Di talaan bakit? Lawlawagam man. No siyak tag sa lutsod, kaya't ko ti kumpleto asungbat. Mapangkulaan kita ang titarakin ko tilapia bakit? Kano rabiin? Madingarod ti tagtagainap ko itay nakaturo di ta salas. Anya? Di mo ilaktiri daw Agsubliak to mula dagos. Kung gayam. Kanak man iti netbag. Ano ang tinetbag? No adda timod ko. Di mangiawid ak tumarin iti tilapia bakit?
pilyam ti dakkel anik baga, tapno ado ti malaon nawan. Ay nawaw. Nagdadakkel ti tilapia ni Tata Pride. Manulaang ti inala kam nagdagsiran. Tinasahat. Kawit ako. Ang mga noon tapay makakita kanya nito. Narigat tumanang tagrason. Agawitan din rin bakit? Ay nawaw, kalkalpas tala ang anangan. Makaw-awit ang karuday. Madi ka ditirik nam lakay. San magtikdik? Apay nga rod. Nalagip ko dagiti tilapia tarakin ko bakit? Saan mat ato maray dagi jay tilapiam lakay? When sanda tumaray. Ngamno itaray tis tabali at tao ngay. Ay, day takit din. Agam, asino kumamot ngay ti mangitaray? Dagityawanan pa nagtatakaw Mabitla ang nga rod tagpakada ak iti kumareg. Kan uray si ka, agpakada ka matan iti kumparem, kan iti anak mo iti bunyag. Tapno awan mat ti makunkunada. Umay ka man pa inilo. Mura labi. Ay agawaam! Tanapatag ti saludsudok kan ka. Ay nawaw. Anya ti saludsudo maya. Nangalaam ka dagito'y dadakkel at tilapia, ah? Gitarakin ko Awan tinakita kakasta iti fishpan mo. Apay makita mo kamay. Aglamang damat Sapay nagado. Mayat tama ituno na ito ba kanya? Siguradum lang ang asan ang naggapo iti takaw daytoy. Ay sus, apay ko mga agtakaw akit adamat fish pan ko. Agluto ka mang diti sinigang, tamang ituno ka mo. Yada duma, itad mo kananang. Santa ka ba lang nga ibusin deta pureng? Magtid ka man ititimba, ginilin bakit? Nay, nagawid ka magaya man lakay. Kunak no nakaturog ka pa'y laang. Magituludak ko ba iti pambigat mo? Nasapa ka nakaling bakit? Idi kita at ti fish pan ko. Naksayan ti tilapia tarakin ko. Ay nawaw, kasano ko maamaksayan kat nagdiritso ka mat ija idirabe eh. Naturog ka pa yan iti kalapaw mo, taho na mabantayam. Diyak nga ron amaw bakit? Amok no mano ti bilang ti tilapia. Iso nga amok nga adda ti kurang. No kasta, binilang mo gayam? Uy, iso masigurado nga adda ti ng kisay. Ay, kasano nga ron daytan nga eh. Mangirwar kay titimba. Taila ko takit din bakit? Ang mga nudita mapuutang ka. Ininot na bay mouse. Nay, nagadumot to'y inyig mo at tilapia, puray nga nakaw. Iprito yung latan ti daddo mananang. Iso ka di day tao iti tilapia at tarakan ni nilaw anakaw. Wananang, kas lawan mo tinakitak adadakkel iti fispan na. Kas namot lang ang tikunak, ngam naglemeng da kanunanang. Kasano kumanga adda ti dumadakkel, kat linawas mo't akisayan na anak ko. Ay, diyak amukan ko nanang. Ay, kita kat di ang mga nufis pangayam ti sabali tinangalaan na. Diyak kayat timangan iti nagtaod iti takaw, anak ko. Iluto yukit din habang fresh pa nanang. Sinaludsod ko ti anak yung. Kat ko nanamot asaan ka no atakaw ti nagtaudan day ta tilapia, nanang. Day tala ang Freddy lakay. Adong ba tinakitak at tilapia idi Di tilaan nga ron tinabati bakit? Inunan nakbit ki sa balay. Anya? Talaga masulonak. Dakkel ti puunak iti dayta tilapia. Ngam takawon da pailang. Ay nawaw. Asino kumangay tinang takaw lakay? Dayta nga ron ti jakam mo. Ay, no sino man dayta kagtatakaw. At dandutal daw na. Dakkel ti puunan ngilwar ko para iti dayta fishpan kulak balay bakit? Barang agsubli ti puunam no may lakom to'y nabati lakay. Orag subli ti puunak.
Sayang latta di tinakaw da. Di pilak makarma di tagagtatakaw. Ay, nalabas ka mo't ngagsasaula kay. Kaya tatlo na pagnakman na. Sakit tinagam ko, di kas na kayo nalamin na. Bakit? Lukat ang tisiyar. Sa anak pa'y analpas, apay aya. Agawa ang bakit? Noomis buka, di tarwar pa'y laang. Sa anak pa'y analpas ko na manang, karugrugik laang. Saanan nga isburay iti bakit? Sa bali na ito yan. Anya, Agawa ang kita. Tatalaga rumaral. ay nawaw. Anyat mapaspasamak kan kaya nilo. Anay ko. Anay. Nasakit tiyan ko. Bakit agawa mo na? Kumusta tirik nam nilo? Nasakit tiyan ko. Bakit? Ay nawaw. Apay nga eh. Diyak malam mo. At ang sama madiakin lang ko. Anya kumangay. Tilapia kan kangkong laang matisin data. Anay ko. Talaga nasakit. Bakit? Anay. Agkakalingutan ka pa yan. Ayaw po. Itarayin laksa ni hospital. Bakit? Ang mga nudyakon may lasa tayo ito. Ay, di nakman pagdandanagan akasta si Kanilo. Noan niya nga tikinkinan mo ah. Anya ti masapul mo, puring anak ko. Amangan no adda iduldulin mo nga agas ti sakit ti tiyan di tananang. An-anwam ti agas. Nasakit ti tiyan ni Nilo nanang. Agkalkalingatan pa yun. Kan agkarasubli iti CR. Ay sos, abangan mo't no adakin na akinuntra ti tiyan na anak ko. Day tatisaan ko asigurado nanang. Sapay duwala ang samot tinabati iti agas nga indulin ko. Okay lang nanang. Tinapatagkat adda tumaran na. Mabiit laang araw, tamapan ko alaon iti nangidulin akanak ko. Anya ti kunayo nana Ginilin. Ay, napilitan kami anang ilako iti tilapia. Taagraira manandag iti agtatakaw, pureng. No kasta. Natakawan kayo nana? Wen, pureng. Nadismaya nila kay ko. Tanangirwar iti puunan. Ngamkas jay matpi man tinagbanagan na. Kaano pa'y nana? Idinapan kami naki-birthday di talaod, balasang ko. Idinagawid kami. Nagdiritso nila kay ko iti kalapaw may. Tapno mabantayan na kanaw titilapya taraken na. Idi kabigatan. Kuna naman tinanaksayan kanaw. Anya? Bilbilangan na ngamen titaraken na. Iso at talagang amuna no naksayan. Asino nga'y ti atapon nyo ang nagtakaw nana? Saan mi pa'y nga mo balasang ko. Kasta una iti unget nila kay ikaw. Uray asino matpiman ano matakawan? Ay, sikag ay balasang ko. Sa dino ba't ngay tinagapwam? Iti ayan ni nanang nana. Napanakla di mawat iti agas. Tawan matila ko da di tatersena. Apay, asino ti masakit? Nilakay ko nana. Nasakit ti tiyan na. Agil BM pa yan. Uray la agsubli-subli iti banyo mi. Anya? Tumaram to'y inted ni nanang nga agas lakay. Nagkakapsutan. Bakit? Talaga naskin na itaray na kiji hospitalan. Agpudno ka man kanya. Ay ko. Nangalaam iti ado at tilapia nga inyawid mo iti na minsan. Itipispan ko. Bakit? Di nakululbudan nilo. Pudno ti bagbag poreng. Ti ko na ni Nana Jenilyn itay nasabat ko. Natakaw ka no ti daduma at tilapia ni Tata Freddy. Awante mo kita. Ibagam ti pudno. Tano saan talaga abaybayan ka? Di mo mataraminin tingas na kanya. Bakit? Amumut anat feeling well na tao ita. Kastapay lang mo ti bagam. Ibagam ti pudno kanyak nilo. Sika ka di tinang kisay iti tilapia ni Tata Freddy? Bakit? Ay na, pakpakawan nilo. Iso ang nasakit ta tiyan mo, tanangan ka iti nagtaod iti takaw. Day tatiganabom. Di mo tumtumarin ti agas nga inter ni nanang. Kasapulak na ita bakit? Ay saan na nakasapulan?
Rik na ang tibong at idakas nga aramid mo. Kumusta ni Nilaw, puray ng anak ko? Adda iti salas, nanang. Nasakit ka di pa iti tiyan na. Gunggo na na. Ay nawaw, apay mo't akas ti panagsasaum iti asawa, manak ko. Kasta ti ganaban dagiti agtatakaw, nanang. Ah, agtatakaw? Nasalaw ko ni Nana Jenilyn di tadalan iti na minsan. Kat nakunay na kanya, anak sayan ti tilapia ataraken ni Tata Freddy. Ah, no kasta. Isugayam tinangalaan ni Nilaw, iti inyawid na. Taraken na ti daduma, ngam ninayunan na iti tilapia ti sabali. Ay, mabusurak iti dayta at tao, nanang. Ay, pauunayan ti kasta. Isumat lagayam ako nam, anasakit ti tiyan na. Kasta unay kano ti unget ni Tata Freddy, nanang. Si kaman matpiman tinangirwar iti kwarta para iti dayta a fispan. Sada pay laang takawan, talaga ang makaunget ka, nanang. Anya nga iti planom italakay. Saan ko nakargaan ti fispan tabagay? Isuda lang at sayang day jay no saan ang makargaan. Makapadismayamin nga, Meng. Anya nga tanu paaladam lakay. Tailandok. Samo igatangan iti kandado. Isupay agastos na tamay. Wala, gam at least, makasigurado ka sanda ka atakawan lakay. Mamuwak lang no sino na itang tatakaw. Nagsaludsuda kun iti asidig ti fish pan. Kat awan ka numat nakita dalakay. Uray ka ni kakaambong, nagdamagak. Nalaing na itang tatakaw Ninilo, nakasaritam ka din? Ayuwi na niya. Padasam man ti agsaludsud ken kuana. Amangan no addati na ilaw an anakita na lakay. Itatamayaten tiriknam, agpudnukan kini Tata Freddy, Nilo. Kasano nung gurahan nak, bakit? Basol mo matlang nga. Saan pa nga ita? Na, di ka mabutang? Kita ma, dandani kan matay ka po iti sakit ti tiyan mo. Ni bakit mo? Kat pudnumat, agkalkalingetan kan to pa iti sakit ti tiyan mo. Naimbag ko nam tanailasat mo pa'y. Pangaasim ata di mo istoryahin iti sa bali, bakit? Apay ko maasaan, mabain ka? Nakababayin mo't nagpeso. Katawaan dak lagit din umamanda. At damot gayang bain mo, ngam apay ang naaramid mo pa'y laang tagtakaw. Ala, mapan ka iti ayan ni Tata Freddy itamat laang. Ibagam kan kuana no anya ti inaramid mo. Kan bayadam mo laang dagiti rumbang abayadam. Kado anak, bakit? Please. Ang mga noan niya taramidin ni Tata Freddy kanyak. Sapay sa bali tayo siya nung makaungay turay lakayan. Da kayo magayam, pureng, nilaw. Mapanak ko maitayan nyo itong madamdamagay. Saanan ang kasapulan, Tata? Adda na patig nga ibagat ti asawa kada kayo. Nek, nilaw. Agkalkaling itan kamay. Ah? Kasting amin. Ala syaklatan ti mangibaga, Tata. Ninilo tinagtakaw iti tilapia at tarakin nyo, Tata Freddy. Ha? Anya? Pasensya ka, Tata. Bayatak titinakaw ko. Ibagam lang naman, oh. Awalan kay tibain. Si kalaing gayam. Isong agpaiso, Tata. Ay na, no amuyol ako ma. Dandanin na tayo gapo iti sakit ti tiyan na. Nag-LBM. Ni bakit mo niya? Ay agtal na ka. Tasyak ti agistorya kini Tata Freddy. Kasla marigatan ka ngamin amang ibagakan kwa na. Haya po ka nga tao. Anya lang mo jay ipakadam ko ba? Eh, basol ko, Tata. Nuguraan nak. Mawatak nga ta. Basol ko matlaan. Tikandak lang, ha? Nilaw, di mo ko maululitin. Tikas niya ginarabid mo. Kin bayadam, puno sukat ang titinakaw mo. Tapno quickstan.
Oh, nangag mo nilo. Un, bakit? Pagyamanam tanasaya at ni Tata Freddy. Tanudad dumalaang. Amangan no ijay barangay hall ti pagturungam. Ay, nawaw! Uray kasanupay ti kinarigat ti biyag, di mo pag-interesan ti nagrigatan ti padam a tao. Naragragsak ti agbyag, no awan ti maagrabyado no mapasaktam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Level 65 akon, pare Benito. Ay, wow. Nagpartak man pare Johnny. Kasta talaga, pare. Si Kangay, anyamit ng level mo. Level 61 pare. Ay, agawaam pare. Mano nga oras mo dito level 61. Agore ka pare, mabilaan. Na, ano wow? Tiyan mong samot na siya pare. Ay, wanday ta, pare. Jak marik na tibisin ko, no? Kasto yung madamat ay ayam ko. Talaga di mo kaya tagpaaba ka pare. Siyempre, inpuy-puyatak idirabi iti level ko ita. Oh, si kamat gaya, Mare Itis. Sa dino tinagapwa, Mare. Adala ang tinapan ko inala iti ayan danana Petra, mare. Si Kangay, apya kasta tilangam, kasla na stress ka. Ma-stressa ka talaga iti asawak, Mare. Apay, sa dino tinapanan ni Benito, Marinele. Ay, jak nga rod ambo, Mare. Uray ti laptop, awan matan. Ang mga no intugot na itinapanan na. Ay nawaw, naadik samot din nila kayo mo iti computer games, mare. Day tapay ti may sa pagparikutak, Mare. Tanudad duma, di na pa yan maasika sumat da tao. Ay, kastamot ni Johnny nga asawak, mare. Amom ka de, saanin anaturog idirabi, tanagpat-pat nag-anag computer games. Adda akong Johnny. Na, chinilas mat ni pare Benito dayto eh. Ano kasta? Dito'y balay gayam, ti ayan na. Nya ti level mo, pare. Level 75 bakang. Ay, Level 70 pura mo tawaray. Nawa. Nagpartak ka man, pare Benito. Eh, nasta talaga pare Johnny. Naala kong tititnik. ay nawaw. Kunakun kat. Kukwa ni pare Benito dayto'y at chinelas. Na, Ay, level man ang ti pagsarsaritaan dagiti agkumpare. Computer games man hindi ta asigurado. Tinasayaan. Umasidag kadakwada. Oh, anya man ang ta level a pagsarsaritaan nyo dita. ha? Computer games samot data. Nasaya at magtadakan na itis bakit. Agluto ka man ti pangaldawan tayo. Ta inyoray mo pa ila ang kanyak mat, Jone. Busy kami nga ron iti kumpare. Kas makita mag. Di mi masangot ti agluto. Anya. Hello, Marinelli. Oh, nakaawag ka man, Mare. Adda nila kay mo dito'y balay, Mare. Ay, nawaw. Anya ti aramidan day ta Benito dita, Mare? Laptop mo ti dumdumugan da nga kumpare, Mare. Anya? Apo, talaga day ta tao. Level ti saritaan da itay si Mang Putak, Mare.
Ibagam man iti day ta Benito tagawidan mare. No di na ngay kayat maray. Ay guyudam iti ruar mare. Agruam day tatao. Kunaklakit din no sa dino tinapnapanan na. Di tagayam ayan ni kumpari na. Ay namare, kay kayat mo't jay may saa. Taad dati kasinsin nango na nga agay ayam iti computer games. Siya kung ti masiksikuran ang makakita kadakwada, mare. Ibagam iti kumparim, tagawid pa'y laeng. Ano saan? Ni Marinelli ti umay mangguyod kan kwa na dito'y balay. Ay nawaw. Apay apaawidam ni pari Benito. Bayama, no kayat na pa iti ag-standby dito'y balay. Awanin, naadik kayon nga agkumpare. Naadik kayon iti computer games. Mano nga oras ang dayta nga ay ayam yo? Irwar mo man kit di charger ti laptop ka. Tanay, nalubatan ti laptop. Sayang ti oras. Saan asyak ti pangbirukam iti charger? Tadyak pulos pagan ano dayta a laptop mo, Juni? Sa dino nga ruden ti ayan na. Jakmeten mabirukam. Ay naapo, Juni. Di mo urayin asyak ti makapungtot, ha? Apay ngamin ayang apiktado kayo launay. Kit saan kayo matamadangran? No agay ayam kami kin pari Benito iti online games. Kas nagayam, ha? Dituyak pa'y man ayan mo, Marinelli. Awan parikot iti dayta, Mari Ites. Nasakit ti matak a makakitkita kadagiti ang kumpare. Di pa'y mat nga rod makasarita na saya at dayta a Juni. Ni Benito, Mare. Talaga adi na kaya ti agawin. Uray ti asawa, Mare. Diyak makasarita na saya at. Ibagam iti dayja a tao. No saan pa'y nga agawin? Talaga amapan kun guyudan, Mare. Ay na, Mare, imbaga ko, ngam awan latamot. Agpatangken damot ado. Nukas na amangan kami, kasangsango da ti laptop. Di da pa yun masango ti agdigos, Mare. Idirabi diyak among no naturog daw no saan. Nalabasan ti kastangar aramidan da gita, ha? Sana siyak ti pagpungpung tutan day tabi nito. Ay no, tis-tistingan nan samot man ang ti pasensya. Kastamon, Benito! Psst! Tangiwat mo anili. Di ka sumanao. Tama nga no mag-game over ako. Ay nawaw, pinagbalin mo mat abalay mo to'y balay da kumparem. Saan mat amari nila May saka mat dita, Johnny. Awan tinagdumaan yung agkumpare. Anya launay ti pagpungpungtutan niyo. Kat awan mo ti dakas nga aramidin mi ti kumpare. Gapu iti dayta computer games, nalipatan yun ti obligasyon nyo. Agraman bagiyo, di yo pa'y maasikaso. Kinaadi kan ti kasta. Tumakder ka man dita, Benito? Kita mamadamatay ayam may. Level 127 ako no. Ano bayaran? Liber 131 nakmatan paray. Ay, no, wow! Sa dinaw tayan ni Benito, Nelly, anak ka. Di yun namnamaan nga agawid pa'y dayja a Benito, nanang. Ay nawaw, di na kayatan ti agaway. Kay kayat na ijay, tagsinsin na nguda ka ni kumpari na nga agay ay ayam iti computer. May nalabosan ti kasta. Makita noan niya ti pagbanagan ti biyag day tabi nito. Ti ko na siguro, jak kabala na sukatan? Ay, saan kumamata kasta, Nelly, anak ko? Asawam lakta ni Benito. Kas jay ayamat ti makuna nga asawa, nanang. No kas tamat lang ti aramidan na, nasaysaya at no agsina kamen. Rabi Johnny, Benito, awan ka diti plano yung amaturog. Nakangiw-ngiwat ka mag-itis bakit? Kita amadamatay ayam eh. Kitaan nyo man dayta alangayo. Apay maray. Anya ti itsurahan mi aya. Naa, di yung makita ti tunggal maysa. Pangaasim abakit. Sarap ng kanta na eh. Mababak na tao. Si Kangay pari Benito. Level 187 ako pare. Makitang day tabakit. 187 nanti kumpare. Takanayo nak amaabak. No kasta sumanao ka.
Mabisina kon pare Benito. Si Kangay. Oras siya, pare. Mangantapay pare. Sige, mabila. Sampai analpas to level 201 ko. Level 201 kan pare. Well, pare. Sige nga, pare. Mabitlang garo pare. Ipalpas ko mo to ay ayamag. Sakbay amanganta. Ay nawaw. Awan magayam tinaluto amakan. Agluto ta ka, pare. Mabisbisin na tao. Rabi imot tal. Awan ti paggatangan ta. Ano santalatan tinudal sa? Isulaang mo tinalaka may lutong. Wala, no? Isutad na. Ay, una yan. Awan mo't gaya man. Ah, naibusa mo tan, pare. Awan mo't gaya man ti may lutong. Ay, Awan mo't ti kunadang ay ba't dyan data? Naimbag man, tasaan nga agreklamo ni Kumarim Itays nili anak kaw. Pinagbalin mo't ni Benito abalay na ti balay ni kumpare na. Uray agreklamo ni Mari Ites. Awan lata nanang. Awan ti denggen dagita sao. Awan pa'y ti kunana nga agawid nga agdigaws. Ni Benito pa'y laang matikunam nanang. No may papan iti computer games, uray awan din nigusan. Uray santo pa'y ngagsukat iti makabulan. Ay, nalabos ti kasta anak ko. Anya ngayon ti tsuraon na. Kabisado kun ti asawak nanang. Una yun day ta computer games. Kunaklakit day no dagiti ubing laeng ti maadik iti kasta. Agraman gayam lalakay. Nalablabas da pa'y ngam ubing nanang. Di daam mo ti mabagbagaan. Sa dino ti papanam itis bakay. Iti ayan ti kumaray. Abay. Ay nawaw. Kitaan nyo ata mga nuda kami manang titapik yu ijay. Agmamalas kaming tumanin nuha. Da kayo. Kas tayo latan nga ingingana. Awan ti plano yung agdigos. Tinasaya at akit agang angis kami lata. Ungayam. Agpalingki kantuman. Awanan ti abasto tayaw. Pangala ako maiti maigatang. Ti kwarta ngayon padulin ko kan kangay. Manulaang matdayjay. Naibusan, Juni. Nagpartak mo't na ibusan. Wala, tasaan laang amakan ti paggastusan. Ado dagiti utang anasken a mabayadan. No nagtrabaho kakit di kuma, adda kuma ti kwartata. Oh, kumusta mat ijay, Mari Ites? Ay, kas iti sigod Marinelli. Talagaan na adik dagita nga agkumpare. Iti unget ko, abas tuklaang mo ti ginatang ko. Ha, kitaak man no anya ti aramidan da. Nasayat day ta na panunot mo, Mare. Uray siyak. Inlakok mat ti kalding mi. Tawanan. Saan mat nga umanay ti tangdan ko agastusin mi dito'y balay. No makitam laang ti itsuraan ti agkumpare. Amangan no agbuteng kamare. Ha? Ay, jak ma-i-describe ti langada, mare. Nakarkaro da pa ikit dingam ti al-alyan, mare. Anya? Kasano, di damaten agdigdigos. Uray agdiram usla kumano iso. Ay, jak amon ka na gita nga agkumpare, Mare. Kumutong da pa yan ata maladaw ti pananganda. Saan da pa yan amaturog no daduma. Ay, no nalakalaang ti agsukat iti asawa. Sino katakon day ta Juni? Ay, uray siyakmat, Mare. Naimimbag pa'y ni ambong di tadaya ang maasawa. Saan akas kadagiti daduma dita? Anya jay nangag ko, asukatan nyo ti asawa yaw nili anak ko. Ay, wala nang. Talaga asukatan mi ida no di da pa'y laagnakam. Mapan mo nga minin sukunan ti asawam. Saanan nga ubing day ta Benito, nanang? Sa maysa, napanakon ijay, ngam di nakmat pinagan ano, nanang. Amangan no sakit ti maala da iti kastangar aramidan da anak ko. Ay, nangamong damutan nga kumpare, Itaray dan ti tunggal maysa iti ospital.
Nakamipaykat din ka ni Mari Itis, ti banno ganda? Anya level man pare Johnny. Level 389, pare Binitaw, si Kangay. Level 317 pare. Ay, nawaw, Nay, si Mipngat-matay. sus. Di ka matan makita, pare Binitaw. Tila ang laptop mo ti makita. Ngarol. Awan samot tanti kuryente. Eh, saan na mabalin na? Ay, Kasano ang makacharge da tao ngay? Sapay malubat ang ti laptop ka. oras siya ngarol. Brown out, kitawan mo ti bagyaw. Mabit lang ta. Lukatak ti tawa, pare. Silawan nakman. Kurang titawa yu pare. Isu akar-karo anasip nga. Ay nawaw. Apa akas tati lang ang pare Johnny. Uray si ka, pare Binitaw. Apa yan? Kimot to ang samot. Nasayaat mo, tanalagip yu tirimwar. Manungaal daw, asaan kayo arimrimwar? No saan pa'y a-brown out, a mga no saan kayo pa'y arumwar. Si Mipngat-mat nga men, iti silid may kumpare Binito bakit? Burn out, kat awan mo ti bagyaw. Makita yu dayta, gapu iti kinaadik yu, di yu amo nga adati scheduled power interruption ita. Mare, manungal daw ay asaan kami arim-rimwar. Ay, jak pa yun mabilang no manungal daw. Sarming, ag-sarming kayo, tapno makita yu tila ngayon. Ay nawaw. Kaano lang iti maya ka? Apay kastimat tanti. Nagawit ako pare Johnny. Siya akong timatanagan iti asting itsuraan tanay. Sigurado ka kaday, pare Binito. Agdi gusto pa'y kumadito'y balay, paray. Tapno presentable ka nga agawin. Saanan pare. Awan ti pagsukata dito. Ay, agawaam ti agawid, pare Benito. Ha? Agawaam, tama nga no isukat na kan ni Marinelli iti sa bale, no saan ka pa'y nga agawid. Ay, saan naman balin na mare? But nga mati kumpare kitis bakit? Uray si ka, Johnny. No saan mo pa'y asar dengan dayta computer games dita. Isukat kamot iti sa bale. Saan kami amasayangan iti kasta klase iti asawa? Nawaw. Agawit ako pare Johnny. Saudi kasta, itis bakit? Aramidak at talaga no di ka pa'y agnakam. Uwanan bakit? Sarda nga akong ti computer games. Agdi ko sakmatlangan bakit? Pangasim lang. At di nakisuksukat iti sa balay. Please, bakit? Ay, nawa. Apa yun, nanang? Insarayo matitawa kan rin daw. Ay nanak ko, agda sumungad, agbalansamot day jay. Anya? Siripom ngamin ititawa Di mo ayan nakita. Ah, awan mo't nakitak, nanang. Ay kat siripom manen Ay, nawaw. Amo ko, no asino ti sumungad, nanang. Kita tilangan kaslasaan ang nagdigdigos iti manungal daw. Lele, bakal. Ay, muna ka pa'y gayam. Nangagyo day, jay, nanang. Ni Benito tinakita yo. Anya, Lukatan niyo tiri daw bakal, nanang. Ay, lukatamon tiri daw, nanang. ay saan? Si kalatan anak ko. Diyak kaya, ang mga nukila at nga iguyod nakdita. Nasaya at man tanalagip mo tinagawid si ka Benito. Pudno ka titinaybaga ni Mari iti si tay bakit? Isuwat na kanumot tayo. Ay talaga nga isukat ka, no di ka pa'y lagbaliw. Pangasim abakit sa... Di ikaw mas asidag kanyak, Benito. Ah, Nasakit ti agong ko, iti kasta nga angot mo. Kitaan man talangam. Saan na ka pa yan anay lasin ni nanang? ay pangasim abakit. Di na kaisuksukat iti sa balay. Diyak kabawilan no si katimabukaw ka. Tsaka ba ulan na lawlawatom dita? Di mo to pa'y dengdenggan ti bagbagakan ka. Saan na maulit bakit? Di na isuksukat iti sa balay, way. No di mo kayat nga isukat ka, agdigos kan.
Kan sarda nga mo day ta computer games. Jak kayat ti kasta nga asawa. Promise ba? Saan ako computer games, Nelly? Kan agdi ko sa kitamat lang. Tapnoon na bang luak man ah. Ay, nawaw! Di tayo kumaliplipatan, ti obligasyon tayo, iti pamilya tayo. Iti kasta, ragsak ken kapya ti agari, iti pagtaangan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.